Engineering Office, ano, gari medyo bako gabos pabor duman. Kaya gari sa ngunyan, talagang dai man ito mangyayari. Kaya siguro, ano, di ko aram kung magpirit sinda kasi naka-receive kaming letter from Engineer Warren Azotea, no, na nag-request talaga ki Provincial Board Resolution na magrekomenda kami for the conversion ngani kan 25 provincial roads to national roads. And during the committee meeting, talagang halos su gabos man na mga imbitado like Engineer Dante Baclao, ang samuya pong Provincial Legal Office, si Attorney Susan Barrios Cas, even ang PPDO in the name of Mister Arnold Onrubia and si Attorney Ian Macasina, gabos po sinda dai man nagre-recommend talaga na ma-convert ining 25 provincial roads mentioned into national roads, Pio.